Beth yw newydd yn y hinsawdd? Y hinsawdd yw patrwm tywydd arferol y ddaear. Mae hyn yn newid yn naturiol dros amser, ond fel arfer mae'n digwydd dros gannoedd neu filoedd o flynyddoedd. Ond mae gweithgareddiad ddynol rhyw, gan gynnwys llosgi tannoedd ffosil yn gwneud i'r broses hon gyfflymu a raddu ffrachus a pheryglus. Y rheswm am hyn yw pan fydd tannoedd ffosil yn llosgi, maen nhw'n ryddhau niwon tigydwyr fel carbon dioxide i'r atmosffer. Mae gan y ddaear rwystr naturiol sy'n dal gwres i hael ac yn ei gadw'n ddigon cynnes i gynnal newid. Bydd ychydig o res, a byddai y ddaear yn rhy oer, ac o gael gormod o res, byddai yn rhy boeth. O pan fydd gormod o niwon yn cloni yn yr atmosffer, mae hynny ychwanegol yn cael ei gipio, gan gynhesu'r ddaear o gylchfyd llawer cyflymach nag a fyddai'n ddigwydd yn naturiol. Mae hyn yn dechrau newid hinsawdd y ddaear a chynarwain at ganlyniadau dinistrol fel llefelau'r môr yn codi, cyfnodau res efeithiol, llifogydd a sychdau, parchfain eisoes yn effeithio a gymunedau ledled y byd, gan gynnwys Casnewydd. Dyma rydyn ni ei olygu oedd sôn am newid yn y hinsawdd. Os na fydd yn gweithgareddu yn newid, bydd hyn yn arwain at ganlyniadau diffyriol i gymdeithas ddyniol a'r byd naturiol. Y newyddion da yw y gallwn ni i gyd ddewis gweithredoedd sy'n helpu i luniau neu gyffyngu ar hyn, y lles cenedlaethau diffodol. Cewch weld beth rydyn ni ei wneud yng Nghasnewydd a sut gallwch chi gymryd rhan yn casnewydd.gov.uk/newid yn y hinsawdd.